Et gëtt déi Kompetenzen, déi Dir an der Schoul matkritt. Anerer hutt Dir opgrond vun Ärer Perséinlechkeet an deem, wat Dir gäre maacht. Déi eng schaffe gär mat hiren Hänn, anerer si vu klengem u frou mat der Natur oder wollte schonn ëmmer Polizist ginn. Eis Welt dréit onwarscheinlech séier an och eist Land verännert sech. Mir gestalten d'Zukunft all Dag mat Iech. Dir, déi haut schonn déi grouss Ännerunge vu muer undreift. Dir, déi zu der Entwécklung vum Land bäidrot. Dir setzt Iech an, fir d'Servicer ze verbesseren an d'Relatiounen tëscht dem Staat an dem Bierger nei z'erfannen. Eis Prioritéit ass d'Zukunft. Zesummen ass een ëmmer besser.